Tangte kardom kado enda mane pini ke inglong okri dam hedi laso video lang thang ilitum lake. Akreng kebi dovek lang. Lake akreng lok sita kebilo dei friends atum dei. Mane konatlo lake adim neli nangthanpo. Akreng kenep sita akreng keponji pu le. Lapen akreng lok si me dak penang na do dak. Lake langroi lo, laso langroi men ke Phonglongso pu aroi lo guys. Lake nelitum akem. Itum dak ajo kesang lo. Ajo kesang atum dak abang ke nelitum ajo sang lo. Mane first year do, ke-uli do, lason si kenep lo. Mane dak me thotpo ok pakreng hedi. Lake dak non ke lake non abang pasi ahi enpo urpo. Sono. Dak longni nelitum son ok ke-ur adim kum na hedi. Ok ke-ur adim lake nelitum son si ok urpo pakrengpo. Lake akreng si ponpo nelitum akreng thap ponpo ponpo. Mane dak ke heloving ya kan mati dei. Long bidang bong si akecham kepon i arni seng bong le un-eden mati son pakreng lapo. Lake akekreng lo, ke-ur tanglo. Ke-ur tanglo. Ke la ke-ur tang si nelitum non son lake dak bag along thappo. Non ta la bag kepleng lo. Laso bag kepleng tang non ta. Son ta nelitum paklang lo lake. Ke-ur saide lake. Ke-ur ok lo. Dak ta kalang lang. Nelitum kedo ketha ladak ta ke-ur longni nelitum son ke-ur hedi. Lake already kekreng tanglo. Ke-ur tang lake non alom aphi te nelitum la pangsampo bag along thappo aro non kiri damthu mi ok abang hedi. Aro pasaipo urthupo guys to. Langtha nanglitum. Nangthan maklangpo lake heloving jaga dei dak lam malam li lake. Nelitum ta ajo kesang adim dak kem yat dolap lo nelitum ta. Nata lo ke bag ni lo kelong tang dei. Nelitum bag ni lo kelong tang. Kepleng tang ha. Aro non pasai dolang, kekreng kre ta dolang. Lahei abang non he si nelitum pini lang. Ke-urji dolang, aro hi ke-enji dolang. Dolang guys to, nelitum non hedi. Seng nelitum tang nang bo mo ya channel nang sa kimi tang nelitum channel subscribe lan channel subscribe lan nelitum. Kadokave than neli channel ri lo. Okay. Mane pini lo friends to lake aroi men Phonglongso pu langroi Langlokso jaga hedi. Heloving na lake, mane ok akereng si kebi akereng keponji pu sone. Si dak lang bikok lo. Lake ke non kepasai ne dolang. Nete hedi, ok kepasai ya dolang. Pasai tang la belang. Pen pakreng tang ta dolo. Kethap tang ta dolo, ke-ur tang dolo lason ya. Athema heloving jaga mati dei, kedam lok si arni sineng. Akereng, lake dak, lake cham, kevanji pu le labang, akereng si dak thap ulo. Si mane kisuman mane phone pen si la video ke-en mati dei. Mane la-an video abang paklar dak thekthedet. La-an video henten ke-en ke mane hi explain dovedet lang mati dei. Amatsi nanglitum aphan kadokave ta nangchoningri lo, nanglitum jongsi video lang dak henten nangtum hedi, comment nang nangpidun iknon. Nang pen de la channel kima subscribe ta nanglitum kanghon ke support pen hedi, nangtum kanghon pen nang support un tha. An pen de lake, lahei ke thetan tunu mane lahei ke adha ke use lo. Ijon nong he la na amui labang ke, na kereng keponji, ya le labang ke dei. Friends to. Kereng ponji aphansi kebi lake. Habit vik. Dak lam lamang long sona le friends lake. Duk do balo dam ta. Ajo anaro ta dak si doklung lo. Adhek atum ke ri dampo. Adhek ke dak ok pasaipo, urpo, pakrengpo. Lahei ke inglong ok saide lo lahei ke. Dak lom sona fishery ok henten sona lo friends atum dei. Dak inglong ok saide lo. Lake non dolang, pasai nangji dolang. Lake angrup kepleng labang thayo. Oh, friends atum lake. Mane la-an kethe lake dei. Ilin do kaikui asai lo friends atum dei. Lang thayo lake. Yo. Lang kethe lo. Wow, wow, wow. Ok keme suli. Ingtang vik li ok ke. Kenep chitoro. Adhek ke asu kethe size ta do, adhek ke adha kg kepleng size do, ilin pleng do. Lason aja. Ya lake. Nelitum nem ta ma dei friends atum. Phonglangso aroi ok lake. Phonglangso aroi ok lo. Lake arleng do kevang atum ta camp hini kethom ason lake first year bikok lake. First year ta bikok lo friends atum lang oi. Lake ki-ur lok ok lo lake. Lake. Ki-ur tang na dolo friends atum dei. Mane inglong ok kenep ke 40 bik alam ke. Dak lom, neli lang chihu ok ason neli mati dei. Masi ya. Dak ke kemen tang ateng lake friends atum. Kemen tang ateng. Jo. Lake. Chobom ya. Kai pu pharo si do ke, camp do ke. Ya. Nata pleng tang lake. Already ke pleng tang lake. Bag pleng tang. Okay. Kalang friends atum dei. Toman pu ya. Sana manai. Chumi vegi lake. Dolang. Deho pasai ni dolang. Yo. Inglong ok lake. Yo. Inglong ok sai dolang. Dak si paktang nanti lo friends akiring ni paktang mahdi ya. Yo. Okay. Ke langrai Phonglangso aroi. Langrai kelang purani ok dovik sore ke. Langrai lang pu bihek nang ma he. Dovik jauh orang ne party thivik langtha. Kedo im ta. Penang do. Adhe ke kenep tang ho, kiri tang ho, ahi ke-en tang ho, pucherap rin ho daksi. Yo, sorry, yo. Wow. Ok dovik. Yo. Nanglitum chini ma so ok amen. Chini ma, chini te comments nangpin tha dei. Comment box nangpachini kopi ok la. Nangthan pang lake. Kopi ok lo. Nanglitum chini te comment nangpin tha. Ok amen nangthan tha. Neli do nangthan thile dei guys dei. Langvi ke ok ta. Pachini tha dei. Ya. Lang friends dei. Lake dak hidi lom ta ha. Pu thoi ok kali dei lake. Konat ne inglong hidi, inglong ta son ok do. Mi vik vik ok do dak. Amen pi pini chini ne rita. Ta hidi, thai yo. Yo, lake ekta fresh side lo. Lake. Yo. Yo. Lake ekta yo no thaki son size la hi, o la hi bang ke.